nona pon social media long kahuri sai tik ariso e jang tom phan me juno no alam kaning je tom phan hala tuma phan ke nangli ta ke khang nang ji a responsible nangli long si do mate aron ke nangli long si do lapan ke arpu ke nangli long si do lasi hala tuma phan ta khang kha lasi pini ni li cm tu lem ram rong hang phan ka chuning ri bangal pasan la je nangli humri dam bek tha aning pathe dam bek tha je ni li ki pudam bang ke tangka poisa alangi phan pikang unang ji la pugali lapan ke tangka poisa khudai kang unang ji neli pe sedame nangli aning parung nam tha aning pathe dam tha nangli phan ning nang che theji Kardom viewers, aprang sinang tum kelang apota churupar piglo lapen kenang tum katu ko bipan namay isi alam ng share jing tu. Ipon ma pulutang tenili nang tumalong isi alam ng share kang tung bangla puhilo jen non hejong ilitum labang so alam ilitum chinilo ateke ilitum angjirlo Rosemi Teronpi lapen longki timung alang itum banghini alam si ilitum Karbi long hurchududlo labang so lama long penili nang tumalong kedam tanga video long sedame ni lipak lang pon lo ladak mo nang tum thekdam long ji sedame haladak ni li sikar judam do je kumat si ke chok la pen ke kumat si ke chok chi hala bang so long ni li ke nep dam do hala bang so lama long pen ni li akunang tuma phan ke che than dam kang tung la puson ni la je ke chok chi kumat lo hala so lam long le tum chi thanam lo pulutang te lak ke chok che bang ke hala tum bang hini si ke chok chi lo sedame nona por ni li ki pudam kang tung bang la puson ni la je ilitum asiem doktor tuliram ronghang nonomat ke alang li tangka dolang lapen ke nonomat ke alang li bidi sore dolang nonomat ke alang li aje taklem unlang asipini ni li ka chuning ri bangela poson helo je halapu kithilot mate la poson si Rosemi Teronpi ahem akisar aphan nangli aning parung dam tha lapen ke nangli aning pathe dam tha posini li nang than chuning ri kang tu je nangli ki no da cm lo nangli tangka poisa pen pepin to nangli aning parung nam thek la posi nangli dam tha la pen ke aning parung nam tha la pen ke nangli yong si dera punching hon le purang de alang li ta Karbi la posi dada ke Karbi along ri la pen ke lada ke Karbi along pa la pen ke ilitum along ri along pa along lo pulutang te nangli elections campaign hodel ke dam nang jigeli sedame nangli ke dam nang jiwang ke halat tu malong tame nangli non sedame lam the je paklang nam nang ji mate halak ke sar det lapen ke alang li ke amek ta ve thulang alang li phan ko mat poni ke lang ji lapen non por itum lang nam lo pulutang te alang li phan ke ilitum thaiklong ji je social media long sedame inut angjir alang li update lo alang li post lo je alang li ke amega vi mate hala so sar bora ke amega vi posi asila bangso amega vi penapot ilitum ke matha sung pigdo ipon ma pulutang te Rosemi ke do ako ke mate Rosemi Teronpi alang li sopi lo alang li ke do una hot ke je alang li tum jir kle tum si la so sar bora phan lang lo la pen ki kato ka ve son dame khan lo la pen mum lo kato ka ve dame lana lo sedame non ke lana ji bang ke hala asopo kali li purang te hala amun pi la tum chotpo lasi nangli hok le do pusdame labang solam langra la pen ke nonamat nangli prab jin pen alang li hem humridam kha la pen ge aning parungam tha pusi ni nang la panchuning ring to athenang li komat lo pulodang te non recently ke nang li cm do bomlang la so pasi nang li cm do bomlang pulodang te nang li alang li phan aning parungam tha politicians atum ke madua politicians sedame non por ke nang li tum ke chininam nang jibang la pasan la je okor political campaign dele nangli tum kidam nanji gali sedame nangli tum jong si apordo pulodang te na hok akar binon tame dam melo la si pini ni li cm tulem ram rong hang phan ka chuning ri bangal pasan la je nangli humri dam bek tha aning pathe dam bek tha je neli ki pudam bangke tangka poisa alang phan pikang unang ji la pugali la pen ke tangka poisa khudai kang unang ji neli pe sedame nangli aning parung nam tha aning pathe dam tha nangli phan ning nang che theji la pen alang li ning nang ga che the pen si alang li aning arong theji non por Rosemi Teronpi ki thi bangke ili tum ka to ko betame ning duglo sedame ning dug puwai phi sedame non por alang li ka che pathi lo la bangke nong nu mate phamri pela pusona bangke ili tum ARJUTHA ARJUNODA sedame non por akisar tum ke thang choporundi la so potsi ni lihala pu pinso akisarat la pen asar pi tum hantani li thang pe atheni la dak long pen li chi jok dunde la pen ke la sonong bang ni ning hang he sedame non por ni li siam tu long hang phan chining di bangla pasani la je nang li kumri dam tha
lapen ako nili Thompson rong pi ake hai pan KSA mai pulo lake lamding road KSA mai pulo alang le pan tame nili thaning tung lapen ke pachining tung je nona por Karbi ari so jang tum riso jang ching kipen mate risomaro por jang lason owe chale ka ching kipen lapuson si menang an akirial along ke lapuson social media long si focus vetikti lapen ke social media long focus po kalili kalang lang ke update kalili kalang lang ke post kalili kalang lang lapuson si kachiplang tab lam juno kaning jet tab lasona phan ke nangli actions and make Pipon ma pulutangte nangli ke no KSA hampang asong pulutangte nangli ke Karbi ariso jang non la pene Karbi a ove mar non la pene Karbi asarpi mar sar mar non la ka to kawe Karbi society long nangli inut ke pangri nang jebang la posi nangli ke student organizations mate associations name nangli hilo amai pu la sila bang so KSA amai pu nangli la ana power ke doli purang de CM a pidun chot ke chokchi a hok ni nangli panang chini je ni li ke dam tang video long sa me ni li post lo la pen nangli panang arjulo je nangli CM a phiki dun ke nangli BJP lo ma posini li nang pan arju serame ladak long pen debatable me asoni li wan be serame nangli BJP lo poni li nang chini pa me lo la pen ke nangli nili hala so video ke post long pen ke nangli me thang pan ke chitin ke nangli si ale lo pu ge ni chini pa me lo athen ni long ke nili pan ke matuta nang chini ji nili ke tangka be la pen ke nili background nili ke plang okali serame nora poni li nangli panang ka chuning ri bangala posani lo je nora pon social media long kahuri sai tik ariso jang tom phan me juno no alam kaning je to ma phan hala tuma phan ke nangli ta ke khang nang ji a responsible nangli long sido mate aron ke nangli long sido lapan ke arpu ke nangli long sido la si hala tuma phan ta khang kha no na por Thompson rong pi phan ki puji bang kala pasan lo jem social media influencers atum ta do pi khang jang sira me har tum pudak da ka hele pen har tum ning ji dak da ka he sira me no na por ke nangli ke inu talented person lapan ke nili non ki pudam bang ke nangli se kudam lo Thompson rong pi khai pan nangli ke inu talented person la si nangli hala tuma phan ta padu joi tha tarki mo api ke la puson ke cheplang pe dia je pan ti por ma pulutang te no na por jong si me he no alam juno kaning je hem si anta mobile ta or hai he set an kupene ase pathi hai he set an volume jong si ti phak lo pulutang te mo ke kupene alam nang thu erna lam juno nang thu erna hala so kap here ni li kai na do ni li ase pathi hai kai te earphone use ni li lam se me lun se me arjuna cooperative ko people lo ma pulutang te Facebook la pen ke Facebook punang nelo social media platform an kila puson si itum theglong lok ti la si men nang an ka chik hang nang ji ke nang lilong ta responsible do la si pini ni yang to pan bang hini a korti tum han mate CM throm rong hang la pen ge Thompson rong pi nang to pan chuning republic lo la so lam nang tum claim thala pen ke papleng vek ko posi ni ning thelo a ko jong si papleng play pulotan de nang tum KSA ke doji allama matawi la pen ke arona matawi la pen ke nang lita CM ke doji alle amat se bilo la si pini ni nang tum kaddo ko ipana kachuning ribang kala poson hila je nang tum labang sola marjan anut ka freka phanda me share tha taki hala tuliram rong hang la pen ke Thompson rong pilong ke palle da prang je phan pini nilam thela pen ke labang sola marjan la panse ni li ing tom pone ko la pen ke rib ik check lo la pen Rosemi la pen long ki lam long ni li la an si rib dun check lo la pen ke non por last word lo ni li nang tum malong kachuning ribang kala poson hila je a hok akang sai labang ke long weg nang ji la pen ke long vek nang ji lam pen ke long vek nang ji posini lita hang dun pensi ni lam theri de che no ka to ko e pas me do me thang me kurang thu kar do